Bonswar madam, misie, mersi ou pe swiv nou dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit. Dan New York, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn sign lakor l'ONU lor laproteksion labiodiversite marinn de bann zonn ki napa relev laziridiksion nasional. Premie Minis ki pou intervenir dan tribinn de Nasion Zini demin dan New York. Dan enn konferans de pres azordi, Minis Joe Lesjongard finn komant lor ladezion Moris kouma manb fondater o sein Global Biofuels Alliance pandan some G20, ki enn gran pa pou ki atenn 60 poursan de bann lenerzi renouvlab dan mix energetik disi 2030. Azordi, se lazourne mondial Alzheimer dan Moris. Sif pe ogmante, ena pre ki 15 000 Morisien ki konserne. Deor, Premie Minis Indien Narendra Modi finn anons prezantasion dan Lok Sabha proze lalwa lor lareprezantasion bann fam. Mersi pou fidelite. Moris finn sign yer dan New York lakor l'ONU lor laproteksion labiodiversite marinn de bann zonn ki napa relev laziridiksion nasional. Se Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ki finn sign sa lakor la. Li finn deklare ki sa pou permet a Moris partisip plennman a bann lefor global pou protez biodiversite marinn odela de nou zonn ekonomik exkliziv. Reportaz. Sa lakor internasional lor prezervasion biodiversite marinn dan la haute mer viz a protez bann parti losean ki trouv andeor ziridiksion nasional. Li mark enn avanse signifikatif dan sovgard bann delo internasional. Dan New York, merkredi, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn sign sa lakor la ki li kalifie kouma enn tournan pou respe drwa internasional ek lalwa losean. Moris fer parti bann premie signater. Lakor BBNJ, li vedir Marine Biodiversity of Areas Beyond National Jurisdiction, ki nou finn signe, li pou permet Moris partisip a bann zefor global pou proteksion biodiversite marinn, me odela de nou zonn ekonomik exkliziv. E li bon ki tou dimoun kone ki Moris finn partisip plennman dan lelaborasion de sa trete la. E mo bizin dir, se enn tournan pou le respe di drwa internasional e lalwa de losean. Lide deryer sa lakor la, se ki losean, se enn leritaz pou tou bann pei an komin. E donk, li nou devwar ki nou veye a se ki nou fer tou zefor pou so proteksion e so konservasion, sirtou de so bann resours, pou bann zenerasion aktiel e bann zenerasion avenir. Alor, azordi, atraver sa signatir la, Moris pe demontre ki li res determine pou zwe enn rol aktif dan proteksion de bann losean. E lakor BBNJ, li osi rekonet bann spesifisite de bann leta insiler an devlopman. Alor, mo bizin dir, mo konfian ki sa pou permet Moris benefisie ankor plis de kolaborasion internasional, de bann diferan program pou kapav ranforsi nou bann kapasite e pou nou kapav permet nou benefisie de bann esanz, de bann meyer pratik an se ki konsern zestion e konservasion de nou bann resours marinn. Sa lakor la, li ouver a lasignatir, li pou bizin ratifie par 60 leta pou rant an viger. Mem si la haute mer kouver lamwatie nou planet, ena zis 1 poursan ki proteze aktielman. Lobzektif se pas a 30 poursan disi 2030. Yer, Premie Minis finn partisip a some lor lanbision klimatik organize dan kartie zeneral l'ONU dan New York. Sekreter zeneral l'ONU, Antonio Guterres, finn demann a bann dirizan lemond antie pas a lavites siperyer dan lalit kont sanzman klimatik. Group exper intergouvernmantal lor levolision klima finn ankor enn fwa tir lasonet dalarm dan so dernie evaliasion. Bann dega ki finn koze par kriz klimatik zot konsiderab e ki bann emision mondial gaz a efe de ser zot a bann nivo rekor. Some lor lanbision klimatik dan Nasion Zini finn deroul an prezans plizier sef deta ek gouvernman, parmi Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Sa levennman la, organize par Sekreter Zeneral l'ONU, ti ena lobzektif akseler aksion bann gouvernman, bann lantrepriz ek sosiete sivil. Antonio Guterres finn lans enn sever avertisman kanta bann konsekans inaksion. Li dir si pa sanz nanye, planet pe diriz li ver enn ogmantasion tanperatir 2,8 degre Celsius. The future is not fixed. Lavenir, li pa fixe, se bann dimoun kouma zot pou ekrir li. Nou kapav ankor limit ogmantasion tanperatir mondial a 1,5 degre, nou kapav ankor konstrir enn lemond avek ler pir, bann anplwa prop, bann lenerzi vert, abordab pou tou dimoun. Me si nou anvi respekte lalimit de 1,5 degre ek protez nou de bann extrem klimatik, bann sanpion di klima, an partikilie dan bann pei an devlopman, bizin solidarite, soutien ek aksion de lapar de bann dirizan di mond antie. Global leaders to take action. Dapre bann exper, pou limit resofman nou planet a 1,5 degre Celsius ek evit bann pir konsekans, lemond bizin bann rediksion imedia ek profond bann emision ek pandan bann trwa prosin deseni. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou intervenir lor tribinn de l'ONU dan New York demin, vandredi 22 septam 2023. Sela dan kad 78e sesion Lasanble Zeneral de Nasion Zini. Diskour sef gouvernman morisien pou pas an direk lor MBC 1 ek MBC Sat ozalantour 17h30, egalman lor Kool FM, paz web MBC ek osi lor paz Facebook MBC. Ladezion Moris kouma manm fondater osin Global Biofuels Alliance pandan some G20, se enn gran pa dan langazman nasional pou atenn 60% de bann lenerzi renouvlab dan mix enerzetik disi 2030. Pou realiz sa lobzektif la, malgre tou bann defi, seki minis Joe Lesjongard finn dir fas a lapres sa zedi la, minis finn denons avek fors ek sif alapwi seki li kalifie de komanter demagozik de bann manm lopozision lor sekter enerzetik. Minis Joe Lesjongard finn soulign ki ant 2006 ek 2010, tarif lelektrisite ti konn enn laos a kat repriz e ki napa finn fer nanye pou ankouraz prodiktivite bann lenerzi prop. E pandan sa konferans de pres la, minis Joe Lesjongard finn demanti bann propo depite Joanna Bérenger lor enn proze laferm soler finn respekte tou bann prosedir ek verifikasion legal par Central Electricity Board lor sa dosie la, seki minis finn souligne. Nou ekout minis Joe Lesjongard. Mo konpran ki lalokasion de sa apel dof la finn fer an swivan tou bann prosedir etabli. E se le lowest bidder ki finn gagn kontra. Lot linformasion ki mo'nn gagne avek CEB, pandan laperiod de soumision dezof, ti ena enn demann de klarifikasion de lapar d'enn soumisioner, notaman Omnicane, lor posibilite sanzman sit pou inplimant zot proze. Setadir enn demann de klarifikasion. E CEB ti reponn favorableman a lareket d'Omnicane. E par laswit, apre lalokasion kontra, finn ena enn demann de enn konpagni ki apel Corex Solar pou sanz so sit parski li ti pe gagn problem lor sit ki li ti'nn idantifie pou so proze. E mo konpran ke le board du CEB, apre avi legal, inn aksed a so reket avek bann kondision. Mo konpran osi ki kan pe sanz sit proze la, CEB pa pou ena nanye pou pey anplis. Ki pri ki promoter la inn kote, li pa pou sanze. E sa, li bon mo klarifie sa, parski inn fer enn remark lor la, pa pou ena okenn lefe lor tarif elektrisite. Mo pa konpran kouma inn kapav asosie sa de zafer la ansam, parski efektivman pena okenn lien sa. Le komanter ki Joanna Bérenger inn fer lor mwa dan so konferans de pres e lor CEB e lor bann manm du board du CEB, li port atint a nou repitasion e li deplase. E se pou sela ki mwa osi, mo finn fer enn depozision o Central CID mardi. Selman mo dir li, li domaz ki enn zenn depite ki finn eli pou lapremier fwa, li fer bann komanter parey. Li bon ki mo dir lapres ek lapopilasion. De bann linformasion ki mo'nn gagne, tou bann prosedir, tou bann verifikasion legal finn fer kouma bizin fer o nivo CEB. Lansien minis Parti Travayis Rajesh Jeetah finn arete par lapolis Barkly, lakize ki li finn fer enn fos deklarasion konsernan enn aksidan ki finn arive dan Barkly le 7 mars dernie. Rajesh Jeetah ti afirme ki li ti tap ek enn pie, me napa finn trouv okenn tras. Reportaz. Le 7 mars dernie, Rajesh Jeetah ti al stasion Barkly ek finn deklare ki so loto finn andomaze apre ki li finn tap avek enn pie. Sof ki, so landime, swa le 8 mars, ni Scene of Crime Office, ni Forensic Science Laboratory finn retrouv bann tras laksidan dan landrwa ki li finn indike, swa dan enn domenn dan Barkly. An debi de sa semenn la, lansien minis finn interoze under warning par lapolis Barkly, ek azordi gramatin, Rajesh Jeetah finn arete sou enn sarz provizwar de false and malicious denunciation in writing. Li finn konparet devan lakour Rose-Hill dan lamizourne. So avoka finn prezant enn mosion a lakour pou radiasion de sa akizasion provizwar la. Lafer pou aple demin gramatin. Dan tit, nou ti pe dir li, zordi nou mark lazourne mondial Alzheimer e sitiasion dan Moris, li demann enn atansion partikilie. Depi 2018, lane kot bann premie statistik ti disponib, nonb bann pasian ki gagn Alzheimer finn ogmante konstaman. Nou pou al get sa maladi ki tous aster-la anviron 15 000 Morisien e bann seki pe fer pou vinn an ed a zot. Nou get sa reportaz. Maladi Alzheimer li tous pli boukou dimoun atraver lemond e mem a Moris. Alzheimer li enn afeksion servo ki provok bann oubli ek bann pertirbasion konportman. Avek letan, enn personn ki ena Alzheimer li kapav gagn bann difikilte a realiz bann tas kotidienn ou mem rekonet so bann pros. Dokter Krishanan Rupan, sikiat de lopital Brown Sequard, li dir ki bann statistik sur Alzheimer a Moris li disponib selman depi 2018. Depi sa dat la, finn gagn enn ogmantasion konstant dan sa bann ka la. Aktielman, ena anviron 15 000 pasian ki resanse. A Moris, ikonpri mondialman, ena enn os dan bann ka Alzheimer. Pou koumanse, ena enn vieillisman de lapopilasion. Si enn personn ena enn fami ki ena Alzheimer, apartir laz de 70 a monte, li pli predispoze pou gagn Alzheimer li osi. Donk, apre, seki swiv alaryer, se bann kondision anvironnmantal, donk enn lavi sedanter, konsomasion lalkol, konsomasion ladrog, ek boukou stres, ek bann kou dan latet, kapav fer gagn Alzheimer. Fer enpe pli boukou lexersis, omwin 30 minit par zour. Si zot deza ena bann kondision kouma diabet, tansion, pran zot bann medikaman bien, kontrol sa bann kondision medikal la. Bann klinik demans prekos finn met anplas a lopital Victoria a Candos, lopital Jeetoo a Port-Louis ek lopital SSRN a Pamplemousses pou tret bann pasian. De zot klinik pou biento operasionel a lopital Bruno Cheong de Flacq ek a lopital Jawaharlal Nehru de Rose Belle. Dokter Rupan, li insiste lor linportans sansibilizasion ek lankadreman familial. Se enn travay dekip. Lekip la pou ikonpri le dokter e bann caregiver. Laplipar ditan a Moris, bann caregiver, bann pasian Alzheimer, se zot bann fami. Donk, nou, an term, kouma bann medsin, nou pou preskrir bann medikaman ki pou amelior lakalite de lavi de bann pasian ki ena Alzheimer. E nou edik bann paran, nou edik bann fami, bann pasian Alzheimer, kouma pou okip zot. Par exanp, pa bizin les zot al tousel deor, tan ki kapav, pa les zot kondir tousel. A mwindr sintom sa maladi la, li bien inportan konsilte enn medsin, enn priz an sarz rapid, li kapav amelior lakalite de lavi enn pasian. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, de par lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Retour dan sa zournal la, lor sapit relizie, bann Tamoul pe obzerv lemwa Purattasi, selon le kalandriye tamoul, karem Govinden, ki koumanse depi lindi 18 septam dernie pou pran fin le 17 oktob. Pandan sa mwa la, vener die Krishna toulezour, sak samdi, bann devo partisip a bann lapriyer spesial an loner die de laproteksion, ladrwatir ek laprosperite, enn mwa rekeyman ek ferver. Arive Maulana Shah Mohammed Anas Noorani Siddiqui dan Moris yer, prezidan la World Islamic Mission dan Moris pou bann selebrasion dan kad Eid ul Milad, li finn akeyir dan laeropor par bann digniter relizie. Maulana Shah Mohammed Anas Noorani Siddiqui finn osi priye pou labenediksion Toupwisan lor lepep morisien. Le 13 septam 2023, sa fer 10 an depi ki Per Henri Souchon finn kit nou, e pou mark sa 10em laniverser, la MBC propoz ou ladifizion enn fim dokimanter realize par feu Conchano Moutoussamy, Henri Souchon, un homme arc-en-ciel, ki pou difize, li pou difize dimans 24 septam lor MBC 2, 15h45, ek MBC Sat a 21h. E aster la nou koz ledikasion avek bann lexame SC, HSC, ki finn demare an sa zedi 21 septam avek bann preparatwar pou bann leprev Food and Nutrition ek Design and Textile ziska le 2 oktob. Se prinsipalman bann tes pratik ki pou program. O total, pou Larepiblik Moris, ena plis ki 14 500 zelev ki pe pran par a sa bann lexame SC, alor ki pou bann lexame HSC, ena plis ki 8700 kandida. Bann lexame pe pran fin 17 novam 2023. Nou koz bann nouvel deor aster la. Premie Minis indien Narendra Modi finn anons prezantasion dan Lok Sabha proze lalwa lor lareprezantasion bann fam, Women's Reservation Bill, aprouve yer par Konsey de Minis. Lamezir ki prevwar atribision enn tier de bann siez dan Lok Sabha ek dan bann Lasanble Deta bann fam fer parti de bann desizion istorik ki Narendra Modi ti antisipe kan li ti konvok enn sesion parlmanter extraordiner alafin dimwa dernie. Nou retourn dan Moris, nou koz letan. Ena enn divan modere ki pe soufle lor nou rezion. Pou ena bann niaz ki pe travers lil, mi kouver aswar ek demin avek inpe lapli lor terin eleve. Tanperatir minimal ant 16 ek 18 degre lor plato ek 20 ek 23 lor lakot. Letan pou botan okour lazourne demin, latanperatir maksimal varye ant 22 ek 25 degre lor ter ek ant 27 ek 30 degre lor litoral. Divan soufle sekter est anviron 20 kilomet par er, avek enn pe pwint 50 kilomet par er. Lamer pou for de la bann resif avek bann vag sidwes lord 2 met 50, li pou ameliore gradielman pandan lanwit. Sorti an ot mer dekonseye pou aswar. Mare pou ot demin 5 er 6 ek 15 er 18, li pou ba 22 er 16 ek demin 8 er 38, soley pou kouse 18 er 5. Soley pou leve demin 5 er 59. Sa zournal la fini isi. Mersi madam, misie pou latansion. Bonn sware sirtou lor bann senn MBC. Orevwar.